Duwang tropical cyclones ang posibleng maglaog sa Philippine Area of Responsibility o PAR antes na matapos ang presenteng taon. Sigun kay Ruth Pakala kan Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services o PAGASA, posibleng makalaog ini sa PAR sa masunod na bulan. Apwera kan tropical cyclones halangkaw man girarayan tsansa nin mga pag-uran na posibleng mauli sa pagbaha asin rasay nin daga. May nakikita pa tayo na 1 or 2. Last week of November to first week of December, possible na may pumasok uli na weather system na low to moderate likelihood na ma-develop siya into a tropical cyclone. Ngunya na si Mana Laomanan maray nakamugtakan kan panahon sa bilog na Bicol Region. Alagad magiging malipot naman ang temperatura tuyong hapon urog na kon banggi huli kan northeast monsoon o amihan. Climatological track natin na talagang malalakas ang bagyo pag ganitong quarter. So historical data says na pag ganitong buwan, October, November, December, malalakas po ang bagyo na pumapasok sa Philippine Area of Responsibility. Mag-prepare po tayo kasi alam natin na ang buwan na to, hindi bago sa Bicol Region, na bagyuhin talaga tayo sa mga buwan na to. Makinig lagi sa update po ng PAGASA, lalo na sa daily thunderstorm and rainfall advisory na ini-issue ng PAGASA Southern Luzon. Mientras tanto, basado sa climate outlook kan PAGASA, may 2 tropical cyclones ang pwede sir na mga bilog asin maglaog sa PAR sa masunod na 6 na bulan. Partikular na ngunya na Disyembre sundo bulan in Mayo taong 2025. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.